Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Yanımda kimse yok. Ya rahatlatıcı slime videoları. Rengi gitti. Ya bunun hiç rahatlatıcı değil bu. Reverse yapmasam. Ya bu slime diye açtım. Ben bu slime mı şimdi? Hiç slime'a benzemiyor. Bildiğin sünger. Ha bu slime. Abi mıncık koyasım geliyor. Kütlü. Güzel. Of. Ya of. Reklam değilmiş. Tövbe tövbe. Ay. Karıştırdı, hepsi oldu. O sabun ya, sabuna benziyor ya onlar. Çok güzel. Çok güzel ya. Abi bu çok güzel. Bu çok güzel ya. Bu karpuza benziyor. Bu hep eline yapıştı. Bu da çok güzel. Of of of. Böyle normaller değil, böyle değişik olanlar güzel oluyor. Normal slime videoları artık işe yaramıyor. Böyle değişik olanlar güzel oluyor. Bu ne? Yok, bu da güzeldi. Sarmadı beni. Bunlar da sarmıyor ya. Beni sarmıyor yani. Bunlar işte güzel oluyor. Böyle betona basıyormuş gibi ya. Önümde yorgan var. Ben de yorganı cimcikliyorum.
Aa bunlar çok güzel. Aa ye. Bu kaç dakikaydı? Tamam. Tam benim zamanım kadar. Aa bu da çok güzel. Ya şu ele yapışmalar su gibi oluyor olanlar var ya. Onlar efsane ya. Bir tane ben de alacağım onlardan. Biz de Rojat'la çekmiştik slime videosu. Çok güzeldi. Çok güzel yapıyorduk. Rojat'ı hatırlattı bana. Oha! O parlaklık ne? Kesin bu tarzda yaptı onu. Konuşamıyorum bu arada. Burnum tıkalı. Kesin montajla yaptı az öncekini. Bunu değil, bunu yapabilirim. Bir sürü kişi yaptı bunu. Ya normal slime yemiyor artık. Aha bunlar çok güzel. Böyle bir bastırıyorsun. Bu bastırmadı. Tam tersi yukarı çekiyor. Aa, böyle de güzelmiş. Hayır sakın reklam çıkmasın. Ya abi ya. Kinder Joy şeylerinden yapmışlar. Paketinden yapmışlar. Büyükmüş paketi ya da büyük almış. Bir tarafına pembe yapmış, diğer tarafına mavi. Pembe beyaz, mavi beyaz. Abi bal şeyle yapıyor. Bal değildi. Bal süzgeci mi derler? Of be. Şu anda aklımda ders programı var. Yarın matematik var mıydı yok muydu diye düşünüyorum şu an. Varsa iyi. Çünkü ödevimi bitirdi. Yoksa oha. Onu nasıl yaptı? Öyle bir hızlı yaptı ki biz konuşana kadar bitti. Onu patlatacak. Abi eldiven ne yapmış? Şey eldivenleri var yani. Ya böyle bir stres topu falan alacağım ben de ya. Onlar çok güzel. Hani böyle çıkıyor, kenarından şey çıkıyor ya arkadaşlar ondan. Al işte. Ya hayır ya bunlar çok kötü. Pardon iyilerdenmiş bu. Of kırt kırt. Evet arkadaşlar şuradaki yazı benim için de geçerli. Arkadaşlar bu bir videonun daha
sizlerle birlikte sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı ne biçim bitirdim ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Bir abone olabilirsiniz.